Hai, kembali lagi di Catatan Turis Channel. Kali ini saya akan memberi informasi penting terkait kebersihanmu, yaitu tata cara bersin dan batuk yang benar yang harus kamu ketahui. Berikut langkah-langkahnya. Langkah yang pertama, tutup mulutmu dan juga tutup hidungmu ketika kamu batuk atau bersin. Langkah yang kedua, ketika kamu batuk atau bersin, gunakanlah tisu. Langkah yang ketiga, jika tidak ada tisu, maka kamu dapat gunakan lengan atau sikumu. Langkah yang keempat, buanglah tisu bekas bersin dan batukmu ke tempat sampah. Langkah yang kelima, jangan lupa cuci tanganmu dengan sabun setelah batuk atau bersin. Langkah yang keenam, gunakan masker ketika kamu keluar dari rumah. Demikianlah infonya. Semoga berguna untukmu. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.